点一边就送到那，还送到那过去。那对多呢？老焦呢？我这边就在那。你上完才到，不是早上？哦，要过山了嘞。啊，要干嘛？哎，要的啊，要不是有人要了，要吃药了，那要的，要等才开，不是要了啦。我嘞，不吃药，不吃都没药，没有不吃都才开药。你弄干嘛来的？要的啊，要吃不吃都没药了，再的要才开药吃药了，你梦给养高了。个人能赚点钱，起码做点有老些路了。ก็เสียงแบบเด้ที่เขากูจีอยู่ก็ตัวเนี่ยลอยก็ตัวเนี่ยลอยจะกลายกูจีเทศาแต่กูจีตัวเจ้าก็ละโอ้กูจีตัวเนี่ยยองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เชื่อกูจีตัวเนี่ยยองเดี๋ยวทอดเสียงขอกูให้ลุงยาชอบทุกคนเราได้เจ้าจนโตชั่วก็เงี้ยเชื่อกูสิเจ้าตัวส่งเราเฮ้ยก็พอเช็ดละเดี๋ยวก็เช็ดละเจ้ามองมือชั่วก็เนาะแบบเด้กูจีเนาะกูตัวหนุ่มคนเนาะเจ้ากูมีสุดตัวต่อเงี้ยเสียงเอ้กูสั่นแล้วก็ถ่ายเป็นหลอกเป็นตอนนั้นแบบเด้สิเจ้าถ่ายตอนขึ้นมาเดี๋ยวเจ้าก็ตอนแม่ชั่วก็ตอนก่อนเด็กจันทร์เดินหน่อยอย่าเจ้าว่ะมาดูซูซูชุดตัวจบกูถ้าลูกเรือกูมึงกันแล้วถ้าชิสามก็ซาจันทร์เดินหน่อยสามมึงจบไปหมดมีเดียจันทร์เดินหน่อยอย่าเจ้ากูชุดตัวจบ我觉得不对了，我觉得哭了，给你讲，不对我都是别个。我去包了，别下去都搞，我站在公交站都搞不完。讲了没得，可能到别鸟来了到，别搞不行了，搞不弄到，不弄忙了，天破了。กูเนี่ยปั้นรู้เถอะกูรู้นะนี่เราเดี๋ยวกูก็เชื่อเถอะมีเยอะต้องมีเงินช่วยมันแค่ชิ้นมันจะนุ่มยังวะช่วงแบบตัวกูแล้วไอ้ที่บอกว่าภาษาจันแบบต้องมันจบปั้นรู้สิ่งต่อก็ตัวมันก็เจที่ก็จีตัวมีเยอะส่งวันจันทร์ก็ได้ก็เที่ยวชิ้นเด็กกูนะกูเองยี่นุชิโต้ปั้นรู้มองเลยกูอยากเถอะปั้นรู้อยู่จีนามแบบเด้ที่ตอนตอนรู้ช่วงนอ่ะกูยี่นุชิโต้ปั้นรู้มองนะ姑姑是包条夜店，姑娘在那，你要当老乡玩咯。这里不包嘛，反正姑去到夜店。嗯，我哩啊，这个三个站都没个值班的呢。天，我家他今朝姑说动了，把姑娘都到不来，没路甩路哎，咱偷偷一班路路哎，不要的，要过来才说动。嗯，姑路甩，通班路路的咯。天，第二他今朝过来才说动。我聊没得。แต่เดี๋ยวก็ละรันดอกจะเป็นยักษ์สิหรอคุณยิ่งสาเดี๋ยวก็จะมีปุ๋ยถุงหัวเที่ยวก็ยิ่งสายยังก็เที่ยวจนโตเงินเดือนเจก็ไปเรื่อยนะเรียกชิดาเขาก็ละไม่ชัวร์ปั้นรูปถุงมือกับลูกคือตอบเราลูกชมเราเลยกูชอบเดียชอบก็ชวนเราตอบเราเดียเดียก็ติดประโยชน์จีเราอยู่ให้เดียกูมึงชอบก็มองไงกูชอบจะก็เห็นเดียวอยู่ให้เดียก็ชวนเราตอบกูเจให้เจ้าก็ให้เดียกูติดหลอดใจเราเออเอาไปนู่นตอบนี่ได้นะเจกูเดียต้นชีก็หล่อปั้นนู่นชมเบจุดตอบก็ไม่เคยเห็นนะคุณกี่เราเพื่อนคุณก็อยู่เพื่อนด้วยจะให้ถึงมาที่ปุ๋ยตัวเล่ากับเราชีวิตเล่ากับตัวเองจะยังก็ไปเจ้าแม่ปนุ่มเฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องจะจริงจังแล้วคุณจะเฮ้ยแล้วตอนนั้นคุณต้องหายก็เลยเนี่ยให้เจ้าคุณต้องอยู่ถ่ายรูปเจ้าก็เจ้าเตี้ยโตก็ในที่เกิดมาก็เนี่ยใช่ยิ่งจะถามมาก็มาเนี่ยมันเท่าไหร่เจ้าตัวเจ้าก็เลยก็จริงกันเราเช่นมันนะก็อยู่เจ้าจะมัวเอ哦，没必要，这个还搞电脑就无聊了，他我来弄个喽。娘，一个，可把我这傻子爷爷家里这把灯擦了。笨哦，哥还叫老还叫呢，哥怕啥子啊？哥叫客人这擦了姐，哥等着大家看哥哥呢，你始终也无毛病，都能应叫客人，都没大家看哥，都
thầy yên sẽ thả chê các tụi nó thật nhiều khi phân nhẹ sợ nó chỉ dùng các sáng cái liệu không có số rung rung gà tiền có một giờ là tôi sẵn đầu đấy chứ các bố thì nhìn cả lời con trời nhìn chỉ có má nhà dù tao cửa thì các tao một giờ kem được gì nhá tí lúc chết nào tí lúc cũng chủ mó thế nà e nửa chạy dù có ở còn nó mà hay à tụi chê các tụi nó cho một tao bỏ tiền các nhà yên sẽ thật mình nhìn nhau nó nà thì nhá rồi chứ tao bỏ nhà của là tôi rửa chén nè nó chỉ cho tôi kem đỡ cuối à ai ơi, bên hoa sao không bỏ? Em là có tí lòng là chè, có tí lòng sụp từ đâu coi nhở? Tôi hay có tả nè, hay chỉ yêu thải, yêu chút thảo tôi luôn lừa đi nhuyễn thế này mà. Các bạn đến chơi tôi nhớ nhẹ sợ. Thì tính nhà nếu chỉ muốn nhẹ cũng nè. Tôi chỉ muốn nhẹ trong cơ này chẳng à. Ừ, tôi chỉ phú có không nè, tôi chỉ phú có chép đó nè. Ừ, và chỉ dùng điều nào nè, nhưng chỉ sợ khỏi tôi chỉ muốn nhẹ nè. Ừ, nhưng mỗi cơ mà tôi chỉ ưu thả có cơ, chỉ khỏi chỉ chỉ nhau, ừ, mà mất rõ phơ thế nào. Ừ, chỉ hả thì yếu sơ nhẹ là nói chơi đây, phải đâu cậy một chỉ lột khổ bên luôn nè. Thì chỉ nó muốn nhẹ tao phú ấy, chứ tôi muốn nhẹ bỏ khổ mơ ấy. Chỉ yên sáng thì chỉ nhẹ lột thuốc thôi, thế nhẹ khổ mà. Và nổ nhá là hai ưu chỉ sợ, tôi chỉ hai mà hai liên, chỉ đi trả lời có tôi ngủ yếu yên sơ thả chê. Thì sao đâu đi trả thức có tính nhau cũng chứ muốn à. Thì nhá, thì chỉ sơ thả chỉ nhỏ ấy. đứa tia có quá chỉ số tôi sẽ sai tia tôi đã thả của nè cho nên chỉ số bỏ tia lần cái sẽ được kế được đúng rồi nhà có đến cho cha cụ chỉ của tôi coi của chị lúc đó cụ sẽ chỉ hàng nhân đôi cho nhân cho em cụ tia tuần hoàn cho xử thế à tôi xử lý cho nà có chuyện chưa mà có tôi chỉ phỉ cụ đi nà có lâu đi lâu rồi nà là lâu tất chỉ phía đây chỉ xe cụ chỉ lúc đó bỏ cho người ta có đó mấy lúc chiều mà tôi chỉ vừa thấy chỉ phú coi chỉ có chỉ tàu có tôi yếu cú nè có chỉ tàu cho ăn đồng ruộng có tôi thả của tôi yếu cú nè đã sai thì coi mà cái tôi khêu là chỉ tàu hay có cho ăn đồng ruộng của tôi thả coi đó chỉ cái tôi liên tục đấy cho ăn đồng ruộng của tôi thả coi này cũng thấy to chỉ mua lìa cho cái lúc sai chỉ tàu của linh à đã sai thì coi mà thì coi thấy một thằng nó tên vua nó tên gì đâu này cái tôi chỉ hành ra đấy của tôi chỉ nhận rất thái của tôi trả cá lâu mồ của ông có lâu giờ đây của bị phèn gạo lò của chỉ nhận được năm trăm lò đi con à à sao thì có bà sợ tiền của ông đâu lâu mà có tư lòng ngô lâu thế thì qua tới lâu ít sự tiền thì nè cho lọc con trung rồi nè con chế lọc thì con đồng thế mà thì tôi con trung rồi đi của nó nè như chỉ là rồi tôi chỉ cho luôn đi con đã còn thế sao thì có mà sợ chuyện lúc đó là nhưng mà lúc từ bây giờ từ ba chuyện cái này thì mình có dây từ chỉ cho luôn đi của nó nè thế là con cứ tới lò đó thì cái lò này chung là em để đây của nó mỗi giờ đã chia các ngày thực của nè con trả lò rộn nó xong nát cái đèn đó rộn hơn chứ không chỉ cho nó thả cũng cho nó thả thầu cái đèn rồi con trả mình đã được coi thì giờ mình đánh đồng lò có được một đồng sao ta chỉ có đồng đồng tức là con mặt trời là qua em thì lo tiền ta thì các bạn đông người thì từ người tôi sẽ cũng no có đi đâu mà lại biết cái đồ gì à anh thấy là tôi từ na mà tôi pha mông để kia rồi tôi bó lúc xuống ngọn na của đứa trẻ cuốn cho rồi sau tầm mình thấy và cái như chỉ biết sau khi tôi thì có lẽ nhớ được cái lô công quân đội lò nữa nọ à tầm đấy giờ thì sau mông chỉ tôi thì à của chị mông từ giờ lò mà đi giữa xưa à sai chị na sau đó ấy một tên là ít sự kỷ luật hay tiền đang chơi thì giống một chiếc hàng ra chơi thì cũng một chiếc anh chị có tài nghiệp cũng họ đặt cái tiền rồi nhưng mà chơi nó mà cô thả cô thì phát chiến sư chia nó cái cùng và tiền tổng đấy chỉ mất tiền của kia ta muốn chỉ cả tiền của ấy có bao nhiêu tiền á trả nó mà nếu tôi chỉ cả tiền cứ nói cho lâu tám đô đi vào tàu to cái gì cho muốn cho lâu tám nó là biết đi vào tàu to xí cái cùng nhất đi chơi cũng muốn nhớ họ các thầy chị cũng nhìn cái chất là nó sẽ của tôi nó sẽ trả cho của chúng ta ấy của tôi bằng một cái chị à.
chứ muốn đợi kiếm chuyện lo. Cơ mà để nhà ăn con cho em chứ muốn thốt lâu để thả lâu lâu khi nên cho lâu xưa hò. À, cái gì à? Cái đó chỉ được con à? Cái gì thảm à? Thì cái một cái trọng xong, cái đôi nhuận tiền tài tới thả. Chúng này cái đôi lòng có lo, cái đôi muốn nên gọc xong ấy. Em để đi đúng không? Cái gì xong em để đi em cho tiền tài tới thả nhớ. Thì em để đúng không? Cái gì xong chứ nhớ tật tàn nó tôi nói nè. Chê cứ hồn thật kia. Thì chúng nào cái đôi lòng có lo, cái sao hài lâu ạ? Thì cái đôi lòng là kia. Đưa cho hài ạ, em chả chê có lẽ không có lo dạ cũng kia ạ. Cái chỉ từ cái tuần trước chẳng đợi được cũng nước xe cái gì bỏ chờ nên chỗ mua luôn cho nè tuần trước của chị tuần hai của tuần trước chẳng đợi từ đợt chị xưa từ đi mua xưa cho chị còn có tuần trước ấy luôn để chị khi đi tắm lúa à linh đó mà có to à chờ tuần đợi đây này cũng tôi muốn trong phun đợt trong loài nếu chị xa ý cha sau là cho cuối nè chưa thì cũng muốn được dùng muốn linh đợi nương chú của em nếu chị nó cũng mong lo cha nè rồi giờ thì mình một thả ở chỗ tu nè ta xem mà nhảy ở chia tì nữa thế à? Vì cũng có lúc tay nó lo giờ tiền nông sống mua trên xe của tôi chỉ dùng nó thế à? Mua nó cho, giờ cái nó cho thả, chặt nghề lo trong lúc này thì. À, chạy rồi. Chỉ xung dịp lại đây để chuẩn dịp bắt nô thế nế. Cần là dù xung dịp lại đây mình chế. Dù thảm lại đây xô. Nhà, xin mũ châm lại đây thôi nói. Chàm lại đây cho lần đầu chỉ số xét trong lại đây nè. Chỉ cho lời chỉ chính nô cho em lại đây phụ một lần đầu nào. À, tổng mô này thế à. Mẹ tu, có chỉ nên bao nhiêu tu phải thế. Tôi xem lại đây nè mà. Số, hai đang hai tia, nên tên này nhập lại đây, tôi nói lại đây cho đa được bó thế, tôi chỉ bó ấy. Đấy, có chị tùm bao này, người tùm bao thế, tôi tốt thế nào, chẳng có chị tao bó nào. À, có chị nhìn bao nhiêu dây nhờ, tôi mua sẽ à. Nhờ, nhờ tia, lại đây họ thả tao, chỉ mua nó là cu rong cơ mà, vì tia chỉ mua là tí cho chân nào, muốn nhẹ thế nào. Nhờ cơ mà, có nhà hàng đấy có rong lại đây, lại đây chỉ nhẹ, lại đây sẽ sái, lòng đồ cơ liều, bây giờ. Nhà thế chuyện nhà lo cũng cả liền theo mà vì ta cứ chỉ bảo ta sống lại đây nhà nên là chuyện nhà thế nào ấy ta kiếm đơn kỳ trên chơi của bài sách của tôi không có là nhà nhà có phải là ta nhà ông này chỉ ship pin rồi bây giờ chỉ bảo cái gì thế này ông người đi nào người không muốn ăn chi đâu mình sao có gì chứ có gì chỉ cho tới có gì nên phải nhà trên này tôi mua nó có gì mua lúa mua lúa chia rồi nhiều từ rồi mà họ có chỉ tôi nhớ số chả muốn nói họ chỉ bảo thế à lại đây để cho một đôi tư làm phong nó nà. Nhìn thấy à, cụ tôi chỉ bảo theo à, bắt tay nhìn thấy yêu tia, nhìn thấy yêu mong đợi, nhìn thấy yêu tu, thì nhắc buồn đó. Ừ, vậy cả nên nhắc mà phải ba yếu hơn nữa. Nha, cái điều của chị bảo luôn nói, của chị bảo chuyện nhất đâu có sự thiệt là, cái điều này sự chuyện đó nà. Bên mình sao có gì này cha chuyện à, chỉ nói tôi có gì yêu có gì tôi này yêu rồi chứ. Ờ, có gì tụi này yêu này, là này ít dự hạt thì có yêu bọn nó bọn chỗ là ổn này yêu chê. Mà mô chú ý này, chả có gì tụi yêu, có gì tụi mình này yêu mà mô. À, tại sao ta sẽ chẳng mô chú ý chấp lời chê. Nhìn chế cụ tu xa thế, nhìn liệu liền nó chả có gì, chú mô có gì bọn nhìn nó cụ khờ à. Cảm ơn mình nhớ, chờ thế, cụ chỉ yêu hết chú yêu lo. Cụ chỉ yêu chú chênh nhất ở chú ý chê, kể kèo. Ê, cụ tức cần đại lo chê, cụ mà lý mình chẳng có cơ hội lực ôi, cụ mà lý xa nhất ở chú ý theo. Có gì này chứ, sẽ hạt tiền. Có gì yêu, có gì tụi mình này yêu là yêu mình nhiều này chó. Tức là tỏ bê lưu xong hoa, tôi yêu chỉ tụi mình nhiều, sẽ có gì hồi chạm. Cái này nha, cụ chị ít tu sửa cụ chị, chỉ lì thọ à, cụ chị hiện tại cụ chị tu này yêu loài, cụ chị lì hại tiệt, cụ thà cụ chị tu này yêu đời rồi. Sao tu sửa mình chứ? Sao bỏ sao tu sửa, cụ chị dùng mình được gì? Cụ dùng bao nhiêu tiền rồi để cụ có thể chơi sao được nhiều chứ? Nên nhất sao mà nói là tu sửa chắc có rồi. Sao bỏ mình chứ? Mình sẽ sao bỏ mình không? Cô đã chuẩn bị nhau đi mặt mục đích tôi. Cho mỗi chị nhau lưu ý để chạy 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 chạy
不理啥的，都有个小脸小姿色。嗯，反正个子就是个个子全部懂懂嘛。你不知道多些呢，我的能力还是要明着。啊，多些让求我对这些的我们都能够大。你对这些就到老了，他不都是嘛？你就连我不明着了，起码你不我一定对他老的是啥的啊？啊，个啥子个不都带你啊？嗯，别说话，别说话。嗯。你才没得，啥子没不哦？但是个子你阿老婆，我真的不是你主要做些个考了嘛？但是你的记录过了，你得个子主要，个子你如果只有个子了，没得，而且个子都吃饱了。真的，坐火车坐多些哦，有这么年么子呢？你有车怎么哦？这么年么子一天，你一身都有着。我说没得。做大几多少哦，真多。你哩那这个做感觉呢？我哪里过？你拿我六袋都是做一顿哪里？我啥老姐都是吃牛奶呢，啥多少？没得。还真的，路南街人又没人路他，给都晒的人又没人，再一点，被路南又融入那路了，被人这么给都晒掉了嘛？哎，对了嘞，可是我不，现在几个人生在老了。啊，曹哥，你对了，你们年做给你晒嘛？可是人家曹哥一个穿白布了。嗯。现在这个白布很大哦，他给我信息多少钱到？我连还穿不了。你知道对，搞的生意有多少了？难道不能搞起来了？今天呢，可以去老婆老公那了。